Ifor, pan na ddechrau di. Beth yw dy enw, Ifor? Ifor. A fi wedi bod yn alcoholic ers mynd i Royal Welsh gynta yn 1968. Nag, Ifor, nag. Cwrs gwahanol yw na, can? Just dweda wrthyn ni faint dros y limit o ti. O, rhyw 2 neu 3 beint o'r ddod. Ifor, y cwrs gwr y ryw hwn, can? O, sori, Terry, fi wastad yn cymysgu'r hynna lan. O, symudwn ni mlaen. O, Ie. Yes, siwmai Sam Rhian Hughes, yr actores. Dis i'n bedwaredd yn cysadleuaeth monolog na Steddfod Caerdydd llynedd. O, wel, ges i ddim llwyfan, ond roedd yn amlwg mai fi oedd pedwaredd. O, a wnaethoch chi siarad fod y gweld fi ar y gwyll. O, y gwyll? Ie. Pwy nes ti chwarae? Fi oedd Cle. Cle. Y corff ar benod pedwar. Oce, diolch. Newn ni symud mlaen. Pwy nesa? Thomas Lewis, 39 mewn 30 yn Aberteifi. Gwen Llian, 38 mewn 30 yn Llandysul. O, gret. Nawr, ni angen chi ystyried hyn. Bob tro rwy'n clico misedd, mae rhywun yn y byd yn cael ei dal yn goryru. Felly beth mae na'n ddangos i chi? Bo eisiau chi stopo clico'ch bysau? Na, Eiffor, dyna beth o'n i'n meddwl y han. O, sori, Terry. Sa'n mynd i ffili'r cwrs ma'n awr ydw i? Na, fel wedes i ar y dechrau, does dim modd ffeili'r cwrs ma heddi. Reit, na i ddechrau gan ofyn pam bod pobl yn goryru? Achos bod nhw'n hwyr i rhywbeth. Ie. Dim yn siŵr o'r speed limit? O, ie, da iawn. Bo nhw'n ei gofod troi nôl achos bo nhw'n ei gofod roi'r corff yn yr arch. Beth? Ligyn he. Oce, diolch, mae na ddigon. Symudwn ni mlaen i'r bwrdd gwyn. Hazard perception, neu fer i ni dweud yn Gymraeg, hazard perception. Pa beryglon welwn ni fan hyn? Cyffordd? Ie, mae angen sicrhau fod neb yn dod allan. Da iawn. Beth arall welwn ni? Wel, mae angen sicrhau fod ni'n edrych mewn i'r pellter. Mae'r llun nesaf jyst wedi cael ei zoomo mewn. O, ie. Fi yw na! Ife? Ie, co, fi yw e! Fi'n gwisgo'r un dillad nawr ycha! O ie. Nes ti'n rhaid cyniatadu hwnna, Tom? O, gai alw ti'n Tom? Tom yn iawn, Tom yn ffain. Gai galw ti'n Tom? Ie, Tom, felly alw fi'n Tom yn iawn, ie. Oce, so, Thomas, a wnes ti arwyddo ffurflen am y llun yma? Na, ddo, nes i ddim, ti'n bo? Na. O, wel, lle ti weld, lle ti awr ar iawn, Oes, mae chi gadw bwydo Wyt ti eisiau siarad asiant fi? Na. Cewch eistedd lawr. O, sori, Terry. So ni'n mynd i ffeili'r cwrs meddi ni? O, am y tro ola. Does dim modd ffeili'r cwrs ma heddi. O, chi'n be? Fi wedi cael digon. O, Terry, ni yn mynd i basw'r cwrs meddi ni? Dim gobeth.